Rimljani su cijenili svoju prošlost i nastojali učiti iz iskustva, pa je tako nastala izreka historia magistra vitae est, u prijevodu povijest je učiteljica života. Za nastavne aktivnosti, čitanjem do mašte, učenici 4. A istraživali su o kralju Tomislavu. Pomogli su im članovi povijesne grupe, učenici 6. A razreda. Tako je nastao igrokaz Bilo jednom kraljevstvo, kralj Tomislav. Godina je gospodnja 925. Narod odgovara međusobno. Jesi li čula da će uskoro biti krunjenje kneza Tomislava? Zaista, znači ipak? Da, čula sam nešto, ali možda su samo glasine. Gdje će to biti? Kažu na Duvanjskom polju. Idemo prenijeti svima. Ipak je to važna vijest. Jeste li čuli? Što? Priča se da će biti krunjenje. Knez Tomislav će možda postati kralj. Čuli smo da dolazi glasnik. Evo ga, stiže glasnik. Tišina da čujemo. Čujte i počujte. Njegovo kneževsko veličanstvo Tomislav obavještava sam narod da će se krunjenje održati na Duvanjskom polju 30. svibnja u podne. Pozvan je sam narod i veliko i malo da prisustvuje svečanoj krunidbi i poslije toga glozbi kraljevu čast. Vrijeme na dvoru kneza Tomislava. Što bih mogla obući i kako ću frizuru imati? Što misliš o crvenom haljinu? Preporuči mi svijetlo plavu boju. Njegov izvrst stoji. Pravit ćemo crvenu odjeću. Vi ćete vjerka. A frizura? Poditi ćemo vam kosu i staviti bijeli plašt. Što bi bez sebe, draga sestrično, uvijek znaš što treba. Molim te, pogledaj s kuharima kako je stanje u smučnici, jesu li naručeni jajci i bolovi od ovih sretnih imaju najbolju stoku u Dunu. Treba će nahraniti taj silan narod kad dođu na krunjenje. Imate pravo, knjigina Maruša. Treba se pobrinuti da Tomislav bude zapamćen kao kralj koji zna obraniti i nahraniti svoj narod. Svi kreću na Duvanjsko polje na krunjenje kneza Tomislava. Knez Tomislav činio se Hrvatsku velikom i odbio neprijatelje Mađara. Od velikih zasluga narod se želi proglasiti kralj. Spreman sam preuzeti tako veliku dužnost. Prisežeš li da ćeš kao kralj činiti pravdu pred Bogom i ljudima, čuvati siromahe i braniti udovice? Ja, Tomislav, po milosti Božjoj, knez Hrvatske i Dalmacije, zadobivajući vlast, uveden sam u upravljanje kraljevstvom Hrvata i Dalmatinaca i postavljen za kralja zaštavom gospodina Pape Ivana, žezlom i krunom od gospodina Ivana, biskupa crkve Salonitanske zajedničkim i složnim izborom čitavog klera i puka. Tebi se zavjetujem i obećavam da ću ustrajno ispunjavati sve što meni tvoja časna svetost naloži. Poštovat ću pravdu, čuvati crkve, zaštićivat ću siromahe, udovice i siročane. Poštovat ću zakonit brak sklopljen pod svećeničkim blagoslovom. Ja te krunim u ime Oca, Sina i Duha Svetog. Naš kralj je hrabar i zato ga je sreća prati. Narod ga voli i poštuje, a gdje je sloga, tu je i pobjeda. Hura! Živio kralj! Živio! Narod je pozvan na slavlje koje je trajalo do kasne noći. Uskoro stiže glasnik s pismom za kralja. Kralju, stiglo je pismo. Čini se nešto važno. Mora biti iz Rima, papin je pečat. Baš me zanima što piše.
Johannes Episcopus Servus Servorum, Dei dilecta filiotamis clau regi croatorum et Michaeli excellentissimo duci culmo. Ivan Biskup, sluga slugu Božji, ljubljenom sinu Tomislavu, kralju Hrvata i Mihajlu, izvrsnom knezu Ugljana. Izvoli počite ga. Te prepoštovanom i presvetom bratu našemu Ivanu nadbiskupu crkve Salonitanske i svim podložnim biskupima, nadalje svim županima i svim svećenicima i čitavu narodu koji borave u Slavoniji i Dalmaciji. Predragim našim sinovima, kralju, ovo je zaista izvanredno. Papa vas oslovljava kralje. Kakva je ova strka? Što ste se vi tamo ushodali? Marušo, imamo veliku čast. Stiglo je papino pismo. Zamisli, zovem me svojim dragim sinom i kraljem. To se mora proslaviti. Odmah mi dozovite kuhara, pehernika i jednog seljaka koji smo kupili janad i volove za krvnjanje. Kralju Tomislavu trebaju dvoje. O tome razgovara sa svojim savjetnikom. Sada kada sam okrujen, treba ću više slugu. Dovedite mi plemiće koje će mi služiti. Slažem se s vama, kralju. Evo mi, kralju. Izabrali smo najbolje cijelo mi kraljevstvo. Vi to zovete slugama. Zar vam nisu dobri? Sam ću otići po sluge, pripremite mi konja. Ne možete samo tako odjahati. Pa da mogu, dobro, ali idem s vama i uzet ćemo vojsku. U redu, ali nemoj mi smetati, sam ću ih izabrati. Trebam pronaći peharnika, štitonošu, sokolara i volara. U redu, kralju. Kralj Tomislav s pratnjom najprije krenuo u primorske krajeve gdje raste maslina i vinova loza. Putem naiđe na kuću seljaka koji je upravo pretakao vino. Mogli bi se ovdje malo odmoriti. Pažnja, kralj je ovdje. Natoči mi vina jer smo svi jako željni od ove vrućine. Kralju, nemam u čemu da vam nosim ni u čemu da vam lijem. Evo, kralju, okrijepite se. Vino je izvrsno. Vidio sam da si stavila tešku bačvu na rame. Budi moja vinotoče i peharnik. Hvala vam. Tomislav se u vrca brda promatra krajku i glava. Promatra djevojku koja lovi iz pomor sokola. Sokolarica ga primijeti. Dobar dan. Lijepo vas se vidjeti. Kojim dobrom dođu ste u ovaj kraj? Dobar dan, tražim sokolara. Vidim da si vrsna u svom zanaku. Pođi sa mnom da budeš kraljeva sokolarica. Hvala, kralju. Velika je čast biti vaša sokolarica. Kralj Tomislav s pratnjom jaše borom u kojoj ljudi lome kamen. Preplaše se naoružanih ljudi, pa jedan od ljudi digne na njih veliki kamen. Ljudi, ne bojte se, došli smo po štitonošu. Ti što si digao taj težak kamen, pođi sa mnom na dvor da mi budeš štitonoša. Hvala vam, kralju, neću iznevjeriti. Nema bolje zaštite od snažnog štitonoše. Tomislav jaše ravnicama između Save i Drave. Seljaci s Deslava i Muško potiču svoje bikove na borbu. Muško se naljuti na svog bika jer je odustao od vođe. Uđe u borbu s Deslavovim bikom i pobjedi ga. Čast tebi, od danas si kralju volar, pođi sa mnom na dvor. Hvala vam, kralju, boljega od mene nećete naći. O kralju Tomislavu i slavnoj prošlosti Hrvata ispjevane su mnoge pjesme i napisane priče. Za kraj čućete pjesmu o Tomislavu, književnika Vladimira Razora. Tomislav. Oružje zveći, bijesne brke četiri. Mađar bježi na brzim konjima, za njim Hrvati ko zmajevi lete.
Gone ga preko ravnih bregova, šumama gustim gudrama tamnim, tamo do sivih dravenih valova. Kagan je rijeku prošao, mrk je stao. Juneče, tko si? Na drugome brijegu pobjednik mladi gromko je zabio. Arpade, ti si vjetrina što hara, ja sam ti hrašće i jedro je stoljetno na koje zalud vihor se obara. Ti bijesan rušiš, ja se već vedar zidam. Ti ko banu da moriš i kolješ, ja od zla branim ljute rane i vidam. Za ime što me pitaš, varvarine, vjerni sam čuvar ognjišta otaca, lav straža rodne rijeke i doline. Susjede, dom si na svojom gradi, zove me zid mjedeni plot krvavi, prohtje se tebi jednom natak znadi, tu ćeš me naći, čekam te na dragi.